Bonjour. Je vais vous lire des extraits donc de Entre bord et quai de Myriam Van Ee. Nuages abat sur elle. À mi-chemin, nous avons fait une pause. Nous voyons les strates du ciel. Tout en haut s'étendait une mince couche nuageuse qui ne bougeait pas. En dessous, tels des retardataires à leur réunion, des bandes filaient en hâte vers le sud, où elles s'entassaient dans une grotte obscure du ciel. Et de là, nous était relancé du vent, un excédent qui rageait à sa guise dans les arbres des alentours. Nous avons repris notre montée parmi les ronces, mais la grotte obscure nous serrait de trop près, comme si, quelque part, nous étions convoqués. C'était trop tôt, nous avons vacillé, mais sans lâcher la terre, en nous serrant très fort, nous avons tenu bon. Mont-Lozère. Nous avions pour but le sommet du mont que l'on ne pouvait atteindre en voiture. Mais là-dessus, nous n'étions pas d'accord entre nous. Plus haut nous grimpions, plus profond notre silence. Parfois, en se retournant, on voyait les terres avec leurs taches de soleil et d'ombre. On voyait les autres monts, leur âge et leur caractère, une transparence à laquelle nous n'avions plus part. Parfois, le paysage n'est pas ce que tu t'étais figuré dans ton sommeil. Une cour intérieure avec un noyer. Tu courais tout autour, ta mère derrière toi. Une petite vallée. Nous avions échoué dans une petite vallée. La lumière du soir se déversait, on ne savait d'où, sur la treille, le potager. On n'entendait rien d'autre que nos voix. Et des chouettes appelaient, on ne savait d'où. Nous attendions la réponse quand, soudain, le vacarme d'un train retentit. Il sortit d'une montagne et entra dans l'autre. 2 secondes. Une visite éclair. Je me suis demandé si, là-haut, dans le tunnel, il pouvait nous savoir autour de cette table, penchés sur la carte pour voir où nous étions, savoir nos verres à vin avec leur lit de lumière, nos ombres étirées, nos rêves risibles, et notre croyance éphémère en cette petite vallée. À présent, te voilà toi-même dans ce train, qui, tel un loup, hurle à travers bois, fonce sous des tunnels. On dirait qu'il se hâte vers une rencontre. Là-bas est la rivière. Parfois tu vois une maison, plus souvent une ruine. Tu te demandes ce que c'est de vivre là l'hiver. Une enfance, un amour. Colonie de l'espoir, dit une façade aux jaunes badigeons, aux fenêtres béantes. Et tu te rappelles fanions, gamelles et mots de passe, que tu comptais les jours, la photo de groupe où tu souris. La vue compensée largement, tu le penses aujourd'hui. Alors, tu entendais les trains traverser le pays, allant vers ta maison, vers ta mère. Ton père disait « pas de comédie ». Tu devais apprendre à attendre. En route. Nous roulions de nuit. Avec un peu de chance, on voit parfois des bêtes, un sanglier, un renard peut-être. Les enfants sur la banquette arrière regardaient la lune, chacun cherchant son étoile favorite. Et racontaient en même temps qu'un jour, ils avaient vu un beau mort, un blaireau sur le talus, encore vêtu de sa fourrure à rayures. Nous chantions pour réduire la distance.
il était un petit navire. Et qui craint le grand méchant loup? Nous nous sentions unis comme après un verre de vin. Ils ont demandé pourquoi les chèvres criaient. Parce qu'ici, c'est le pays où elles habitent, et nous ne faisons que passer. Donc il nous faut payer, par des chansons, un petit navire, des dessins. Il nous faut tout donner pour pouvoir rester encore un peu dans le pays. Pêche merle. Les peuples disparus aussi faisaient la fête, chantaient, mangeaient du pain, buvaient du vin, s'attachaient à une vue, des saisons, éprouvaient trouble ou nostalgie. On n'a guère de certitude quant à leurs intentions. Ils soufflaient des couleurs à travers des eaux creux, faisaient des torches de chiffon imprégnées de graisse et s'enfonçaient sous la terre. Par curiosité, peut-être. Ils laissaient des empreintes de mains, des seins sur la paroi, un cheval piqueté de poings, des cerfs, un mammouth, pour abréger une longue histoire. Nous avons contemplé le miracle. Et plus tard, regardé une femme tirée par une corde, qui glissait sur l'eau. Seuls ses pieds se mouillaient. Nous savions qu'elle allait tomber. Nous l'attendions sans songer au futur, à ce qu'on pensera de nous. Le panorama n'empêchait rien. Ni la pauvreté, ni le temps qui passait par un après-midi, début janvier. Une cour carrée où une femme claquait la porte, parlait aux poules, et ensemble elles montaient à un sentier boueux, calmement, entre des ormes défeuillés, et disparaissaient à la vue derrière des draps roses pâles séchant sur la corde. Au loin, glissait avec autant de calme la lumière et l'ombre sur le granit bleu. Un vieil homme s'adosse au mur, les yeux fermés dans le soleil. Sur sa droite, le soir arrive, déjà montant de la vallée. Une mince couche de neige couvre la montagne, comme du sel répandu pour mieux la conserver, comme si quelqu'un prenait soin du paysage. Mais c'était l'inverse. C'était lui qui surveillait, tenace et lent. L'homme sent que le soir vient avec le gel, en silence, à pas de loup. Mais pas tout de suite. In memoriam, André D. Tu es couché dans ton potager, la tête tournée vers la montagne, le nord-ouest. L'autre jour, je t'y ai rencontré. Tu descendais en rapportant des cèpes. Peu importe aujourd'hui pour toi d'où vient le vent, ou si les moineaux ont ici remplacé pinsons et mésanges. Car on en voit beaucoup, tu sais, à présent. L'autre jour, il y en avait un sur le chéneau qui contemplait la vue, tout content. Il bâillait et tournait la tête comme le font les oiseaux. Nous avons ri, sans toi. Souvent tu nous échappais. J'ai demandé un jour, est-on sur la bonne voie, comme tu nous menais sur le causse par un sentier épineux? Tu nous précédais d'un pas léger, ne nous entendais pas, tu étais presque arrivé, voyant déjà la vue que nous nous rappelons. Pas toi. À présent, te voilà couché dans ton jardin. Si imprésent. Merci.